Jurista Avelino Coelho husu governu atu kria sentru juvenil no renova lei kona-ba labarik minoridade sira ne'ebé envolve iha krime. Tuir jurista timoroan Avelino Coelho, krime hirak ne'ebé envolve labarik minoridade sira-ne'e kompeténsia Estadu nian atu haree no hanoin oinsá mak bele transforma mentalidade minoridade hirak ne'e, tanba tribunál hala'o nia kompeténsia tuir lei ne'ebé vigora ona iha Timor-Leste. Nah, ita Indonézia iha lei kona-ba regula labarik ki'ik sira. Lei ne'e iha hela, loos ka lae? Ita mós lei ne'e iha hela. Tanba ne'e ohin ha'u temi lei númeru 2. Se ita seidauk revoga, lei ne'e vale hela. Loos ka lae? Ne'e Indonézia nia lei uluk. Uluk aplika ita kuandu ita sai provínsia, loos ka lae? Kuandu ita ukun an, lei ne'e transforma sai lei Timor, tanba forsa lei númeru 2, ne'ebé bolu dehan direitu vijente. Bahasa karik dehan hukum ne'e masih berlaku iha Timor-Leste ne'e. Ne'ebé mak to'o 25 de outubro, portantu lei ne'e sei iha hela lei. Ema bolu dehan be hukum anak-anak ne'e. Iha hela. Ne'ebé regula hela labarik sira, oinsá kastigu, oinsá julga, ne'e iha hela lei. Agora, se ita la iha, kabe ba parlamentu atu halo lei, governu atu halo lei, loos ka lae? Se depois de 22 anos la halo lei, tanbasá? Eleisaun dala neen ona, loos ka lae? Sala ne'e iha ne'ebé? Povu mak sala, la'ós, loos ka lae? Órgauns lei, ukun-na'in sira seidauk halo lei, tenke kria lei, loos ka lae? Para depois tribunál bele hala'o nia knaar tuir lei ne'ebé mak ita-nia Estadu iha. Se karik ita lei ida uluk ita lakohi, tenke revoga, tenke halo lei foun. Ne'e mak órgaun lejizlativu ne'e iha. Entaun presiza ona polítika públika. Polítika ne'e iha ba halo lei ne'e ka tuir polítika Estadu ninian. To'o agora ke seidauk iha, loos ka lae, prontu. Hein fali tinan lima tan, eleisaun, fali tan, halo tan, loos ka lae. Demokrasia la'o sira bainhira. La'o iha seluk ida. Normál, loos ka lae. Sei la'o nafatin sira enkuantu seidauk bele. Maibé, mas lei iha hela, la'ós lei la iha. Se seidauk halo foun, lei ida uluk ne'e sei vale, sei prevalese. Sei aplika lei ne'e. Foin lalais ne'e iha segunda semana kotuk, mais ou menus tuku 12, Servisu Informasaun Polísia ho ekipa sira seluk detein suspeitu 15 ne'ebé alegadamente na'ok motór 12 no telefone iPhone 6. Tan ne'e, governu obrigasaun atu kria sentru juvenil ida atu transforma mentalidade minoridade sira ne'ebé envolve iha krime, tanba labarik sira mak futuru nasaun Timor-Leste nian. José Mendes, Mário Ferreira, GMN.